Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai kita semua, ku Esna Nala deka begulai enggau kita ba Buletin Ukas Bagi Iban. Berita lemai tu dipunka enggau 62 iku nembiak ari Sarawak nerima surat pemutus peminta nyadi peranak Malaysia nitihka Pekara 15 A Konstitusyen Perintah Besai. Pengawa nyuaka surat pemutus nya dipenyadika Menteri Dalam Nengeri, Dato Seri Saifuddin Nasution Ismail ba sebengkah pengawa ke diatur di Wisma Bapa Malaysia Kuching Hari Satu. Nerangka pekara nya Dato Seri Saifuddin madah, sida tu sebagi ari 947 peminta ke udah dianjung sebedau diputuska nitihka undang-undang. Ku iya, peminta nya mega mujur diadu bepun ari sukung Perintah Sarawak empu nengah Opis Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti ti betuaika Dato Sri Fatimah Abdullah ngujungka isu peranak menua ulih diputar dalam kandang tujuh bulan aja ke udah tepekul nyau ka semilan taun kenyau ari taun 2014 suba. Bulan Januari, Datuk Fatimah, lebih tepat 17 Januari, berkunjung ke pejabat saya di Kementerian Dalam Negeri. Pertama, mempelawa saya untuk ikut menjadi pengurusi bersama Jawatankuasa Khas Isu Kewarganegaraan. Kemudian kedua, mengangkat sejumlah nama 946 yang waktu itu Kerajaan Sarawak kenal pasti sebagai berstatus stateless. Rayuan Datuk Fatimah waktu itu katanya, sudi apa kiranya Datuk? Sementara yang lain itu kami akan kumpulkan, boleh tak 946 ini Datuk selesaikan keputusan permohonan. Dan Alhamdulillah pada momen ini 946 kes yang diangkat itu selesai kita buat keputusan. Pengawa maya nya bela digulu Dato Sri Fatimah Abdullah enggau Sekretari Perintah Sarawak Dato Amar Mohamad Abu Bakar Marzuki sereta bala bukai. Maya nya mega Dato Sri Saifuddin madah ke Opis Menteri iya ngatur pengawa mutarka isu bekaul sida ke nadai setipikit pengada enggau dokumen pengelala. Ba tuju nya ku iya siti komiti khas udah ditumbuh bepun ari penemuai basa ngagai Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg sebedau pengawa nyuaka surat pemutus nya diatur. Kita tubuhkan pula pasukan petugas khas di mana jawatankuasanya saya dan YAB Premier pengerusikan. Kiranya tadi adalah kira pertemuan yang memberikan kami kick off, memberikan kita legitimasi. Saya bisik dengan Datuk SS tadi. Ya, bermaksud jawatankuasa teknikal Datuk SS dan juga tim kementerian lepas ini tak boleh toleh ke belakang lagi. Harus speed tu dengan gear 5 terus. Ya, dan kerajaan Sarawak beri komitmen. Kalau kita terpaksa pergi kawasan pedalaman, sokongan logistik itu kerajaan Sarawak. Helikopter ke, pacuan 4 roda ke, apa segala macam. Sebab kita nak pergi ke dalam. Ya. Kita tak tunggu mereka datang ke pejabat JPN. Kita akan keluar melalui program outreach. Ini penubuhan pasukan tugas khas ni. Ini untuk apa? Untuk penyelesaian soal rakyat tanpa dokumen pengenalan. Nangkan nya bau media, Dato Sri Saifuddin madah ke pengujur pengawak sehari nya belak bepun ari penegap Perintah Sarawak nyengkaum ba pengawak ngumpul data ti berurun, ngejung ke isu nya ulih diputar enggau lantang. Kerajaan Sarawak dia punya satu database yang kita anggap mudah untuk kita kenal pasti, dan daripada situ bila pasukan petugas khas kita tahu lokasi mereka di mana untuk pasukan dimasuk. Itu penting. Ya. Sarawak kan luas kan. Jadi dengan adanya permulaan ini dia memudahkan di bawah portfolio Datuk Fatimah baik ataupun di bawah jabatan Premier yang kategori yang kedua tadi tanpa dokumen itu. Mereka tampil dengan koleksi data yang berterusan. Jadi kita ada X numbers of target group yang kita nak ni. Contohnya komiti Datuk Fatimah kewarganegaraan mereka kick off dengan 946. Tapi saya tahu komunikasi saya dengan Datuk Fatimah, angka itu sentiasa akan diangkat dari masa ke semasa. Baik. Manakala jabatan Premier dalam kes penduduk tanpa dokumen ini, itu kalau tanpa dokumen langsung, apa pun tak ada. Jabatan Premier dah kenal pasti 3,756. Kalau campur dengan ada sijil lahir ada, tapi statusnya belum ditentukan, ataupun ada sijil lahir sebab bukan warga, ataupun kad pengenalan hijau, total semua 9,314. Dulu ari nya Dato Sri Fatimah bejaku iya meri terima kasih ngagai Opis Menteri Dalam Nengeri ti udah mandangka pengeransing mutarka 946 kes tejanggal nya. Ku iya endang udah nyadi tanggungpengawa genap iku rayat ngerejister pengada anak sida kelimpah ngerejister tikah ngambika kes nembiak nadai pengelala enda nyadi. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengingatkan semua bahawa adalah menjadi tanggungjawab kita semua sebagai rakyat Sarawak untuk memastikan bahawa setiap kelahiran itu didaftarkan. Urusan-urusan pendaftaran ya, seperti urusan pendaftaran perkahwinan juga mesti diuruskan dengan baik sebab ini adalah salah satu daripada punca mengapa anak-anak kita menjadi stateless apabila perkahwinan itu tidak teratur dan tidak didaftarkan. Kalau tidak diurus dengan baik, ia akan memberi masalah yang besar terutama kepada anak yang dilahirkan. Ya. Masalah untuk pergi ke sekolah, masalah untuk mendapat bantuan kesihatan, bantuan dan juga bantuan kebajikan. Pemerintah UKAS nangkan nya bisi ngerandau beberapa ikut penerima betanya ke penemu sida udah ke nerima surat nya. Saya rasa gembira. Kenapa dia bahasa kurang? Sebab masa itu kan saya merasa waktu dia masuk sekolah menengah susah mengurusnya kan. Saya masukkan dia terus sekolah swasta itu, sekolah Cina itu, Chung Hua Middle School. Nah, masuk di sana kan cuma bayar saja. Jadi segala pengurusannya apa lebih senang lah. Lagian kalau saya antar dia pergi ke sekolah kerajaan pun lebih dekat sebenarnya, tapi itu pengurusannya saya takut lambat. Sebab kalau bukan warga negara, biasanya mungkin kalau normal masuknya bulan 1 kan, mungkin dia akan bulan 2 atau bulan 3. Nanti saya takut dia tertinggal juga, terasa mungkin tidak percaya diri atau merasa tertekan, kenapa budak lain ada sekolah, saya tidak. Nah, itulah saya masukkan dia pergi swasta. Seterusnya, Jadi, Fazirawati terus saja masuk Abdullah dia sekolah. Fauzi. Walaupun memang kadang kami bayar untuk bapaknya mekanik lah. Nah, tiap bulan mesti bayar lah, tapi apa boleh buat, antarnya pun jauh sebab saya di Batu 12 JPJ sana. Dia sekolah dekat Satok. Jam 5.30 saya udah mesti turun, kalau tidak saya kena jam. Saya terpaksa, tapi karena demi pendidikan dia juga saya apa boleh buat, sangat berterima kasih sekali untuk kerajaan Malaysia. Very happy lah, so that he can go to school and then everything is easy for him to process lah, like pergi klinik kah, pergi mana-mana study, because kategori tidak tu poor, so they cannot afford. So I'm very happy that they managed to get the IC now lah, ya ajak lah. So, very happy lah. Thank you very much to the government of Sarawak, especially to Datuk Seri Fatimah for helping, and then KDN lah, with Datuk Seri. So I will thank the Malaysian government and Sarawak government for the help lah in helping giving them the IC. That's all. Berita Datuk. Perintah Sarawak dekat negap kagi kerjasama dengan XFAB Global Services berpengawak ngagak kerban semikonduktor dengan microchip menuatu. Komiti Direktur XFAB Eropah Roland Duchatelet madah, udah company-nya ditumbuh di Sarawak pada tahun 2006 subak, Perintah Sarawak udah mayuh nyawap sidak dari perkara pemansang. Well, the state government has two board members in our company and has a stake of approximately 15% of the shares of the company. And we see that the management of the company, thanks to the contribution of the board members of Sarawak, is doing very well. And Ia nerang ke perkaranya maya dirana udah ngatur pemuai basa ngagai Premier Sarawak, Dato' Patinggi Tan Sri Dato' Abang Abdul Rahman Zohari Tun Dato' Abang Openg di Wisma Bapak Kuching hari Satu. Banyak megak ia belak muji pemansang negeri Sarawak kemajak ngerembai serta ngembuan sistem pengatur kandang mengeritik berurun. Berita Datuk di betul. Inisiatif Dagang Karbon Sarawak belak dekat mungkur tanah hak adat Bumi Putra NCR. Sapit Premier Sarawak Dato' Amar Douglas Uggah Mas Madah, inisiatif Perintah Sarawak nya dekat lebih hagi ngunan luar ke agi bisik kayu besar. Kok ia tu dikena nambah ke pemusai kampung di Sarawak dikena mujur ke agi tuju inisiatifnya. Kelibarnya ia madah sidak ke beempu tanah NCR belak dekat nerima bayar, lalu nakak ke diatuk perkaranya agi benung diperhati. Iya bejaku minyak maya program berandau enggau rayat ke bempu tanah NCR ari Kubal Ili, Kubal Tengah enggau Kubal Ulu ba Rumah Mendit Unsu, Penom di Betong hari Minggu tu tadi. Ba program nya, iya bela minta sida ke bempu tanah tiga genturung pendiau nya ngambi kulih datai maya tanah sida disukat nentuka entara enggau pangan diri. Ku iya, saup enggau kerejasama ari semua beguna bendar ngambika pengawa nyukat tanah mujur digaga. Kaban Kunsil Nengeri Adun Bukit Saban nya bela minta tiap rumah panjai numbuhka komiti dikena nyaup opis tanah enggau survei maya nukat tanah. Bekaul enggau isu bukai, Datuk Amar Douglas ke mega Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal madahka Ejensi Pemansang Betong BDDA deka numbuhka program sosio-ekonomi ke ulih nyungkak penatai pemisi rayat. Taja pia ku iya, inisiatif perintah nengeri nya begunaka sukung enggau kerejasama ari rayat. Berita Datuk. Sungai Sarawak ba Kuching Waterfront deka richah enggau pengerami ngatur kapal ke dilagu kena ke 29 Julai tu ila. Udah 10 taun enda diatur, pengerami ke dianti tiap iku rayat Sarawak nya deka dirichah enggau penatai 20 serakup opis menteri enggau ejensi, kompeni sereta ke bukai. Sapit Menteri Pengangkut Sarawak Sungai enggau Tasik, Dato Henry Harry Jinep madah, pengerami nya deka berengkah ari pukul 8.15 lemai ti dipungkal enggau program pemandang ari jet ski, perau tambang enggau pekit kapal dilagu. Bagi memberi kesempatan kepada orang ramai, kapal berhias yang menang akan berlabuh di hadapan Terminal Kuching Waterfront pada 30 Julai 2023 sehingga tengah malam. Dan ini adalah bagi memberi kesempatan kepada orang ramai melihat dengan lebih dekat kapal berhias tersebut. Iya bejaku minyak ba au media di Kuching hari Satu. Dato Henry ke mega Sapit Menteri Pengatur Pengerami madah ke pengerami nya belak daripada ulih mandang ke pemanah Sungai Sarawak. Okey, jadi pada malam 29 hari bulan kita jemputlah orang ramai datang ke waterfront untuk menyaksikan perarakan kapal berhias dan tetamu kehormat kita setakat ini ialah Yang Amat Berhormat Premier Sarawak. Okay. Mensia mayuh ke bisi datai mega ku iya deka beperindang enggau artis terbilang menua tu iya nya Dayang Nurfaizah enggau Hafiz Suip. Agi nampung isi berita. Udah 60 tahun merdeka, Sarawak ngasi ke mayuh macam ubah pemansang, lebih lagi ba sektor ekonomi nyengkaum pemeruan rampak menua. Adun Simunjan Ola Dris madah, tu berupai daripada ari pengerembai pemansang baka ke diasai maya itu, ti mai mayuh penguntung ngagai rakyat Sarawak. Pesta Ubud pada tahun ini ianya amat bertepatan dengan tarikh 60 tahun Sarawak merdeka di dalam Malaysia 60 tahun. Dalam 60 tahun itu kita dapat melihat macam mana pembangunan-pembangunan yang telah diadakan, yang telah Sarawak berikan kepada masyarakat kita sendiri di dalam Sarawak ini. Ia bejaku minyak maya menjadi ke pengerami nutup Pesta Ujud Renggat Ketiga tahun 2023 di Dewan Kampung Kelkak Simunjan hari Minggu tu tadi. Nambah ke jaku ia, ia mega madah ke tajak diau di menua pesisir, rakyat dia patut nemu saup sidak ngagai pemansang menua seririh ngau rambai jaku Sarawak Maju Makmur. Ku ia tu guna dikena nentu ke juluk ati perintah negeri ke dekat medak Sarawak Mansang serta berpenatai pemisi besai manggai tahun 2023. Berita diteruskan ngau berita lumba. Seda United dipadu ngempu gelak champion pekit main bol trofi Singai Renggat ke-15 udah kemudian ngalah ke tim Birit FC ngau gol 1-0. Pekit renggat finalnya diatur berpadang main bol gerempung pengatur pengawak mansiak ngau pemansang Singai Sarawak Redeems bau hari Minggu tu tadi. Ngaunya pemutusnya Seda United ngau Birit FC mai pulai prize mata duit RM2,000 ngau RM1,500. Penduduk lumur 3 ngau 4 dimput tim Saga FC ngau Kopit FC kemai pulai prize mata duit RM1,000 ngau RM800. Semua timnya belak mai trofi ngau midul ti disuak ke Sapit Menteri Pengangkut Sungai ngau Tasik Sarawak ke mega Adun Tasik Biru Dato Henry Harry Jinep. Nakak tu dulu buletin UKAS Iban lemai tu bulan ngaku Esnanala. Berita ke sila lagi atau daripada nengah semua laman media UKAS yang kaum portal ukas.sarawak.gov.my ngau UKAS channel di YouTube. Dikena ngujung ke buletin UKAS lemai tu kami mai bala mayuh balak mendak video bekal ngau visi Premier 2030 Eco Friendly Transport. UKAS #KungsiPenerangKamat. Selamat lemai. Visi Premier 2030. Eco-friendly transport. Pengangkutan lestari merujuk kepada pelepasan karbon rendah dan sifar, cekap tenaga, medium pengangkutan yang berpatutan termasuk kenderaan bahan api elektrik dan alternatif selain bahan api domestik. Transit aliran automasi ART dijangkakan menjadi sistem transit awam pertama di dunia menggunakan bahan api berkuasa sel yang akan bergerak di atas laluan khas. ART menjadi pusat projek sistem pengangkutan bandar Kuching KUTS yang bermula dengan fasa 1 meliputi jarak 70 km di tiga laluan, laluan biru, laluan merah dan laluan hijau di Greater Kuching. Perkhidmatan bas hidrogen dan elektrik. Bas hidrogen diperkenalkan pada 2019, manakala bas elektrik pada 2021 di dalam sistem pengangkutan awam bandar di Kuching. Bas-bas hidrogen dan elektrik ini juga alternatif hijau untuk para penumpang yang mempunyai kesedaran alam sekitar di samping memberi kemudahan kepada para penumpang harian. Stesen pengecasan kenderaan elektrik bakal dipasang di seluruh Sarawak bagi mengurangkan pelepasan karbon dan menggalakkan lebih ramai rakyat Sarawak untuk memiliki kenderaan elektrik. Setakat Ogos 2022, terdapat 20 stesen pengecasan awam di Kuching. Dengan kepimpinan Premier yang berwawasan, Sarawak akan menjadi peneraju di peringkat nasional malah ke peringkat global di dalam pelaksanaan pengangkutan mesra alam. Visi Premier Sarawak Maju 2030.